Tamnaḍt n Leqbayel d tamnaḍt mechuren s lḥirfat tiqburin i lemden imezdaɣ n tudrin ɣef teɣzi d aseggas. U nezmer ad d-nini aṭas n twaculin i yeddren s lḥirfat tiqburin, xas ma yella taggara-agi aṭas n lḥirfat i iteddun cwiṭ cwiṭ ɣer nnger. Maca lebɣi d leḥmaya yeɣleb ugur-agi. Ma nemmeslay-d ɣef At Yanni, yiwet n tama i d-yezgan di lwilaya n Tizi Wezzu, mebla ccek ad d-nebder lfeṭṭa, imi ulac win ur nessin ara lfeṭṭa n At Yanni. Lfeṭṭa n At Yanni d agerruj yesɛan lqima, imi iḥirafiyen n taddart-agi mazal ṭṭfen di ṣṣenɛa-agi i ttwalin belli d tanaṣlit qbel kulci, i fi d-yewwi lḥal ad d-yili useḥbiber fell-as. Ɣef waya, taddart n At Yanni tettheggay-d tameɣra n lfeṭṭa di tedwilt-is tis 14. D tameɣra i d-yettuɣalen yal seggas u ttɛeddayen di tegnatin igerrzen i d-yessekcamen lefruḥ ɣer yimezdaɣ n taddart n At Yanni. Ay akal imeɣban, ur yelli win yeṛwan, ay kellex-aɣ zzman amzun newwi deɛwessu. Anif i ɣ-yeččan, ahya ttṣara aberkan, i nettara s wurfan. Ɣef waya, nnig n 70 iḥirafiyen i yetturaǧun ad ttekkin di rreḥba-agi. D iḥirafiyen ad d-yasen di yal tiɣmert n tmurt. Tagnit s wazal-is i wakken ad d-yili umbaddal n tmusniwin akked tmuɣliwin gar iḥirafiyen n At Yanni akked wid ad d-yasen si lwilayat nniḍen. Lfeṭṭa n At Yanni d lfeṭṭa yettwaxdamen s ufus, u ahat iḥirafiyen ad d-yasen si lwilayat nniḍen ad ɛerḍen ad d-agmen tamusni lqayen ɣer watmaten-nsen n At Yanni deg uḥric-agi. Wamakken i nuɣen tanumi, lfeṭṭa n At Yanni tjebbed-d lwelha n yimarayen i d-yettasen s lketra ɣer At Yanni. Waya i wakken ad walin beddemma acu n leṣnaf n lfeṭṭa i d-yettilin di tmeɣra-agi. Ɣef wayagi, aɣerbaz n Meẓyani akked uxxam n yilmeẓyen Qeddac Ɛli yettuɣal d lberj n temzikniyin, imi d amkan iwesɛen i izemren ad yerfed aṭas n leṣnaf n lfeṭṭa. Am akken diɣen yetturaǧu ɣer rrif n tmeɣra-agi ad ilint ddeqs n tedwilin useɛlem d uḥesses ɣef lḥirfa n lfeṭṭa. Am akken diɣen yetturaǧu diɣen ad d-ilint kra isaragen. Ay aḥeddad lfeṭṭa, axdem-id timenqucin, yemma ɛzizen a yemma. Ruḥ xḍeb-id mtaɛyuni, ay aḥeddad, axdem-id timenqucin. Ay aḥeddad, axdem-id timenqucin. Smaɛil Dɣul, aselway n tɣiwant n At Yanni, netta yettwali belli tameɣra n lfeṭṭa d tagnit iḥellu n tmerrit di tama-agi. Ma neẓra dakken tamnaḍt n At Yanni tezga-d deg yiwen umkan icebḥen mačči d kra, u tettweǧǧah srid ɣer udrar n Ǧerǧer. Alors, tameɣra n Feṭṭa, di tedwilt-is tis 14, d yiwet n tmeɣra i d-yettaken afud, i d-yettilin yal aseggas di tɣiwant n At Yanni. D yiwet n tmeɣra i ttraǧun yakk imezdaɣ n At Yanni, i ttraǧun iḥeddaden n Feṭṭa, i ttraǧun imerriyen, ama d wid i d-yettruḥun di tmurt n Lezzayer, neɣ wid i d-yettruḥun si tmura n lberrani. D yiwet n tmeɣra i d-ijemɛen akk leḥbab, ama d irgazen, ama d tulawin, ama d arrac, ama d tullas, i d-yettnejmaɛen akkagi kana, di ddurt-agi kana, i d-tettili tmeɣra-agi n Feṭṭa. D yiwet n tmeɣra i ttraǧun ladɣa iḥeddaden n Lfeṭṭa, imi tameɣra n Lfeṭṭa tettili-d s iḥeddaden n Lfeṭṭa, anda i d-ttasen aṭas n lɣaci, tettili-d yiwet n rreḥba, anda iḥeddaden tettak-asen tegnit i wakken-nni ad zzenzen d acu i xeddmen yal aseggas. Tameɣra d yiwet i yettɛawanen taɣiwant di yal aḥric, ama deg yidles, ama di tdamsa, ama di leqraya, ama deg waṭas n yeḥricen anga i d-ikeččem uheggi di tmeɣra-agi. Daɣen, d yiwet n tmeɣra anda ur d-teqqim ara kan di temzikniyin neɣ di lbiɛ n lfeṭṭa, anda i d-ttilin isaragen, nettawi-d akka imusnawen i d-iheddren ɣef tmeɣra, ɣef lfeṭṭa, amek i d-tusa ɣur At Yanni, amek i tebda deg At Yanni, amek i tettwaxdam deg At Yanni. D yiwet n tmeɣra anda i d-ttilint akkagi kana des animations culturelles, anda i nessawaḍ nettawi-d, nettorganizi des galas, timeɣriwin akkagi anda i d-ttruḥun aṭas inaẓuren. Dɣa di tmeɣra-agi kana, nettfaras tagnit i wakken ad nehder ɣef iḥeddaden, imi iḥeddaden d wigad i yettɛayacen aṭas iɣeblan di tudert-nsen n yal ass, i wakken ad ssiwḍen acu i xeddmen, ladɣa ama di le problème administratif, iḥeddaden, nitni, c'est des artisans, lameɛna nessekcem-iten beaucoup plus di l'administration, ilaq ad issinen lqanun n les impôts, ilaq ad issinen aṭas n leqwanen deg yeḥricen imxalafen, anga icudden, ama d la garantie, ama d la tutelle-nsen, ama dɣa di tedwilin i iɛeddan am tedwilt-agi, nettɛaraḍ ad d-nsemlil iḥeddaden yakk d yeḥricen-agi imxalafen, s anga i icudd uḥeddad, i wakken ad d-sfehmen l'importance uḥeddad, i wakken ad yettxelliṣ l'assurance-nni-ines, i wakken ad yettxelliṣ les impôts-nni-ines, asmi ay yeffeɣ en retraite ad yesɛu la retraite am netta am ixeddamen nniḍen. D ayagi kana yakk i d-ncuddu di tmeɣra-agi n lfeṭṭa, imi d yiwet n tmeɣra i icudden ama ɣur tdamsa, ama s idles, ama ɣur leqraya, ama ɣur tmusni, ama ɣur lḥerfa taqburt. Annect-agi kana yakk i d-yettilin di tmeɣra-ya. Ya tameɣra-agi kana di tedwilt-agi tis 14, ur d-telli ara kan akka, axaṭer d yiwet n tmeɣra tusa-d s lḥif akked nnif, imi teẓram liḥala n tmurt di sin iseggasen-agi kana ineggura, txuṣṣ aṭas tedrimt. Dɣa ad d-rreɣ tajmilt tameqqrant i wigad i d-iɛawnen yakk i tmeɣra, i wakken ad d-tili tmeɣra-agi kana, ladɣa les sponsors-nneɣ, ad farṣeɣ tagnit kan akka i wakken ad d-iniɣ yal yiwen s yisem-is lemɛawna-ines, ama d le jus Safir, ama d le jus Rami, ama d Darfal, ama d Sumam, ama d Mobilis, ama d la télévision algérienne, la radio algérienne, les journaux La Dépêche de Kabylie, Le Soir d'Algérie, Liberté, El Watan, Like.com, c'est une boîte de communication, CMPA, c'est une entreprise importatrice de métaux précieux. Nesɛa la BDL, le CPA, nesɛa yiwen le sponsor nniḍen, d yiwen umani, tajmilt tameqqrant, wagi kana All Store. Nesɛa Faderco, wagi kana yakk d agad i ɣ-d-yennan ilaq ad tili tmeɣra-agi kana, nekkni aql-aɣ i lmendad-nwen i wakken ad d-tili tmeɣra-agi, parce que d lɛibad akk i iḥulfan s yidles, i iḥulfan i iḥulfan s uɣbel iḥeddaden, ilaq ad d-tili tmeɣra-agi. Ad sen-iniɣ tajmilt tameqqrant, axaṭer d nitni i yellan yid-neɣ, i wakken d nitni i ɣ-ifkan tagnit, i wakken ad nessiweḍ tadwilt-agi tis 14. Bien sûr, bla ma ttuɣ la Chambre des Métiers de Tizi Ouzou, qui a été toujours un partenaire yid-neɣ di tedwilin iɛeddan, et aussi la wilaya, l'APW de Tizi Ouzou. L'APW de Tizi Ouzou d yiwen uḥric, d yiwen waggal n tmeɣra n Lfeṭṭa. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant s kra n win i ɣ-d-iɛawnen s lebɛid neɣ s leqreb, i wakken ad d-tili tmeɣra-agi kana, la direction de la culture, la direction du tourisme, wigi kana yakk llan i lmendad-nneɣ, i wakken ad d-tili tmeɣra-agi. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wigad akk i d-irzan, i wakken ad walin lecɣal-agi. Ad d-ssutreɣ ssmaḥ ma yella deg wacu i nettxaṣ. Ncallah, ma yella wacu ixuṣṣen seg wass-agi kana, ad t-nṣeggem di tedwilin i d-iteddun, ncallah. Taɛzizt-iw tezdeɣ leɛnani. Fell-as ur gganeɣ uḍan. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timenqucin-a. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timenqucin. Azul fell-awen, dagi At Yanni, bienvenue à la qanat Lmeɣribiya, pour la 94e édition de la fête du bijou. Dans la maison Ogar vous souhaite la bienvenue. La spécialité beaucoup plus décor. Nxeddem daɣen les parures-agi-nneɣ, création-nneɣ. C'est les nouveaux modèles, c'est original. Nxeddem les colliers-agi. C'est pour garder les colliers-agi par rapport à l'ancien modèle. C'est daɣen akka, c'est des créations tijdidin. Avec corail plus argent. C'est daɣen les bracelets-agi kan, le genre-agi kan. Sablé. Plus d'autres créations, comme par exemple. Aseggas-agi kan, par rapport aux années passées, tella cwiya une spécificité par rapport aux années passées. Il y a moins de monde par rapport à la publicité. Donc, il y a eu un manque de publicité. Là, dans la matière première, tous les, donc, les clients font des bijoux encore plus chers. Voilà. Et voilà. Nezmer. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ɣer At Yanni, ɣer tmeɣra n Lfeṭṭa n At Yanni. Tameɣra tis 14, i yellan si 8 juillet alamma d 4 di ɣuct. Iḥma lḥal, walakin la d-ttasen aṭas n zziyar ɣer daki, ɣer At Yanni, merḥba yes-sen, ɛeslama-nsen. Tura, am akka d-tenniḍ, lfeṭṭa n At Yanni, amek ara armi d-tewweḍ lfeṭṭa ɣur At Yanni? Muca daki deg At Yanni. Tewweḍ-d asmi akkenni agellid n Kuku. Agellid n Kuku yesseɣleb ɣef ugellid ameqqran n Bni Ɛebbas di lǧiha-inna n Bgayet. Wwin-d imeḥbas ɣer daki kan ɣur At Yanni. Tawacult n At Mɛemmer, les Mammeri, fkan-asen akal deg yiwen umkan deg wayla-nsen umi qqaren Agulal. Dinna i bdan sselmaden lḥerfa-agi n lfeṭṭa. Di lqern 15, 15e siècle environ. Syin-a ffɣen-d iḥeddaden imezwura d At Larebɛa i yellan aṭas, taddart-agi kan ufella tettwalim akka d usawen. Mbeɛd At Leḥsen, terna-d Tawlit Mimun. Lfeṭṭa n At Yanni tewweḍ di mkul tamurt, en 1893, di l'exposition universelle de Chicago, di tmurt n Marikan, yiwen n uyanniw n At Larebɛa, Ugal, semmeḥ-iyi, ur sɛiɣ ara la documentation sur place, yexposi dinna di l'exposition universelle de Chicago, lweqt-nni di ddewla n Fransa. Akken teẓram, lweqt-nni d Fransa i ɣ-iḥekmen. Syin aseggas nniḍen Fransa, elle n'a pas exposé, mais baqi yuɣal weḥd-s. Il a eu les félicitations et l'éloge de la presse américaine. Syin ɣer daki daɣen, en 1950, yella-d yiwen le concours national du meilleur artisan de France et d'outre-mer. Ruḥen syaki seg At Yanni rebɛa iḥeddaden. Abdella Abad n At Mḥessay, Muḥ di Lfuq Abad n At Mḥessay, Turi Mimun, i sin, Neddaf Lḥusin n Aṭifella, akked Neddir Muḥemmed n Aṭifella daɣenni, n taddart akin n At Larebɛa. Ils ont été couronnés de la médaille d'or di le concours national, ffɣen-d quatre premiers d ffɣen. Neddir Mohamed a été fait chevalier de l'artisanat. Syin ɣer daki ttruḥun, cerken warrac akken-nneɣ, d arrac ula fell-asen iɛfu Rebbi, mmuten akk, d imɣaren mmuten. Ttruḥun, nekkni akka i neqqar, ttruḥun warrac akken-nneɣ n At Yanni, mačči toujours dans le domaine de la bijouterie, walakin tella daɣen l'ébénisterie. Ad yi-semḥen wid nettu, xaṭer nniɣ-ak, tusiḍ-d akka, la documentation-inu tebɛed. La, l'ébénisterie, win iččan ccerṭ, qqaren-as Dda Lamara At Mḥessayd Abad. Il a eu le premier prix d'ébénisterie. Lweqt-nni, le journal L'Écho d'Alger ixdem-as-d un article, igi-t-id ṣewren dɣa daki di le centre de l'espace-agi kan, Mulud Mɛemmri, i yellan zik, d ayen, c'est une école et un atelier de fabrication d'ébénisterie, igi yella d directeur, Dda Abdella Abad n At Mḥessayd, qui a été couronné, qui a été lauréat du concours national en 1950. Yella Dda Ɛisa At Mḥessayd, d baba-s dɣa n Dda Lamara-agi, il a exposé à Londres. Wiyaḍ, semḥ-iyi ttuɣ-ten, ad yi-semḥen nihni, walakin llan aṭas nniḍen. Lfeṭṭa n At Yanni ayen mechuret, axaṭer At Yanni xedmen wway-gar-asen une loi non écrite, belli lfeṭṭa n At Yanni ad teqqim pure. Walakin ur tettɣimi ara, am akken qqaren les bijoutiers dans leur langage, mačči d la mille i tettuqimen. 1000, ça veut dire 1000 pour 1000, c'est du bijou, de l'argent. Walakin xaṭer ma xedmen tixutam, ma xedmen imeqyasen, ma xedmen talluqin, timengucin, akka ad tent-ḍewren, neɣ pour les torsader, yettruẓu. Donc, xelṭen-as 25, tella 950 et la 925, c'est-à-dire 950, c'est 950 grammes d'argent pur et 50 grammes de cuivre. Akka ad zemren ad xedmen, sinon ad yerreẓ. 925, c'est 925 grammes d'argent pur et 60 grammes, mais 75 grammes de cuivre. Et ulac le nickel. Nickel-agi, axaṭer ufan belli il cause des irritations et des allergies. Teqqim-d ar ass-agi, jusqu'à présent, iḥeddaden n At Yanni respectent cette loi. Ad k-d-rnuɣ yiwet n lḥaǧa daɣen, zik-nni, At Yanni ur ttaken ara, surtout iḥeddaden, ur ttaken ara taqcict-nsen ad tezweǧ ɣer berra, axaṭer la bijouterie zik, ulac les écoles, ça se transmet de père en fils et de mère en fille, ula d tulawin xeddment daxel n wexxam. Alors, taqcict n At Yanni ur tt-ttaken ara ɣur berra, axaṭer ur tettawi ara lḥerfa. Et même ma taweḍ s axxam n urgaz-is, anda nniḍen, ils ne respectent pas la loi n At Yanni, xelṭen kter le cuivre neɣ le nickel. Qqaren-as zik-nni, mačči d taki lfeṭṭa n At Yanni, taki lfeṭṭa n Bublik. Akka i s-semman, akka i d-cfiɣ si zik, seg wasmi lliɣ d aqcic, Akka i d-cfiɣ qqaren-as lfeṭṭa n Bublik parce que tedɣel. Alors, lfeṭṭa n At Yanni, elle est pure, et puis jusqu'à présent, ar ass-agi kan, lfeṭṭa n At Yanni tella di les musées d'Europe akked Marikan. Lweqt-nni akken, juste après l'indépendance, aṭas n touristes i d-yettasen ɣer daki, uɣen aṭas lfeṭṭa. Évidemment, tekfa lgirra, 7 snin d nnefs d lgirra, lmizirya. Et il y a eu des familles qui ont été poussées à vendre leurs bijoux. Axaṭer les bijoux n tmeṭṭut, kra tejmeɛ di les bijoux, jamais ad nzen, ttruḥun si tmeṭṭut ɣer tmeṭṭut. Tameṭṭut ma tesɛa yelli-s neɣ yessi-s ad zewǧent, kul yiwet ad tawi ayla-s les bijoux-nni. Et ça se transmet de mère en fille. Ur tettnuzu ara. Mais lweqt-nni, après 7 ans et demi de guerre, Allah ɣaleb, lmizirya, llan wid-nni msakit, ma yefṭer ass-agi, ur iẓri ara ma yečč imensi dans 15 jours. Et zenzen aṭas lfeṭṭa, et ça se trouve dans les musées européens. Et d agerruj, mais ma akka ad ten-id-nerr tura, ur nezmir ara ad ten-id-nerr. Balak sya ɣer zdat, ma llan wid-nni i izemren, akka lḥukuma, akka l'association des bijoutiers, ma zemren ad ten-id-rren am akka d-ttarran les archives, ilaq ad ilin, le musée du bijou doit se trouver deg At Yanni. Pour moi, c'est mon opinion personnelle, hein. Le musée du bijou en argent doit se trouver deg At Yanni. Nitni i d imusnawen, chose, ilaq ad yuɣal ɣer daki, ɣer At Yanni. Bon, on est à, dqiqa. Semmeḥ, ini-as ad iruḥ, ini-as ad iruḥ. Acu ara k-iniɣ, ma lukan d nekk, ilaq kul seggas ad tennerni tmeɣra-yagi, ilaq ur nettaf ara amkan ideg ara nkazi iḥeddaden-agi kan i la d-ittruḥun, u les jeunes-agi kan, mada bina ad tt-refden, u ncallah mkul seggas ad tennerni, mkul seggas merḥba yes-wen ɣer At Yanni, lɛeslama-nwen s axxam-nwen. Rnu ɣer waya, azal yesɛa lfeṭṭa deg unḥerrek n unegmu deg yiwet n tama i yettidiren lexṣaṣ meqqren deg uḥric-agi, u d ayen ay yeǧǧan lḥirfa n lfeṭṭa ad tesseddu u ad tessali akken iwata aḥric unegmu di lwilaya n Tizi Wezzu. Tagi d takfist neɣ aḥelluḍ, neɣ aḍelluḍ, neɣ tabuqalt. Qqaren daɣen yifer, yella yifer ubelluḍ. Mačči d akka. Parce que llan daɣen ccɣel-agi abelluḍ. Ccɣel-a ɣef nessexdam imugan-agi, ɣef nessexdam. Ɣef nessexdam. Akkagi, ttilin des petits modèles, nuɣal toujours armi d ajdid, ffɣen tura les nouveaux modèles, bac akken ad jebden cwiṭ iman-nsen taddart. Mais tislit ilaq ad tili meqqret, ad tban quand même. Tagi, d tamecṭuḥt kan akka pour les jeunes. Tin yebɣan ad tcebbeḥ, parce que ḥemmlent lfeṭṭa, tura, ça fait plaisir. Tagi taṣaft, nettarra-tt deg uqerru, qqaren-as lutyaṭit, ur nessin ara. Tella ɣur-neɣ tettuḥsab d teslit, tislit, bac akkenni ad tban teslit gar teqcicin nniḍen. Ula teẓriḍ, twalim taṣaft, bon, tesɛa itran. Itran, wigi neqqar-as aqerru n uzrem, tikeffas, tigi d tiqerruyin. Ur neẓri ara ma tṛumakim la forme n wigi n tlemmast. Wigi ttwaliɣ d axxam. Axxam, wagi, c'est les membres de la famille. Ccɣel ma tels teslit f uqerruy-is, ccɣel ilaq ad terr di lbal-is belli tekcem axxam ajdid, yerna tesɛa la responsabilité i yiɛeggalen, widen i tt-yuɣen, f urgaz-is, neɣ i widen i s-yettilin akk. Ɣas ccɣel tislit terra f uqerruy-is, ilaq ad teḥrec. Donc, di tmeɣra, nrumarki tislit telsa tagi, tban-d, u llant teqcicin nniḍen. Comme tura nenna-d belli lfeṭṭa taqdimt, n At Yanni, tameqqrant akkagi, u llant tmecṭaḥ akkagi, ttlusunt-tent les jeunes filles, neɣ même les petites filles, ḥemmlent ad lsent, ad banent akkagi, ad cebḥent, s la robe kabyle. Axelxal, wagi d axelxal. Axelxal wagi tettarra daɣen i teslit f uqejjer, wagi d aqdim. Ur as ara yiwen akka ixdem axelxal parce que iwɛer cwiya lxedma mliḥ. Tislit ma terfed uqejjer, teqreḥ mliḥ wagi ma telseḍ. Déjà qqaren-d imeqqranen, dinna i ttaqalen taqcict, ccɣel tranquille, neɣ ccɣel ad teṣber. Non, ilaq ad teṣber. Yerna ilaq ad telḥu s leɛqel ma tels wagi, même la démarche, ccɣel ittkmandi-tt wagi, amek ara telḥu, mačči d ahmal kan, ad telḥu s leɛqel. Wa d tislit kan i d-ittlusun, ur tezmir ara ad tels plus de 10 minutes. Impossible. Mi yecbeḥ, voilà, d aqdim. Wagi ttaǧǧan-t-id, wa yettaǧǧa-t i les générations, yettɣimi-d i wiyaḍ toujours. Wagi d amecluq. Imeclaq, ttarran-ten deg ifassen, akkagi. Les deux, tfun s la paire, akkagi. Toujours, c'est une parure qui, ça fait partie de la parure complète de teslit. Yettkompliti taẓẓaḍt, le collier, wagi, tabzimt, tabzimt, yeɛni mazal-itt ur tt-twalam ara. Axelxal, tella la ceinture, ur nebɣi ara la ceinture, ur alami lagi akk tisfifin-agi comme uɣalen-d akk tura. Taksumt-is d afilali. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Lqed fi d-yerna wagus, iruc s zzin sserri. As-tiniḍ ttwaxdem s ufus. Tagi qqaren-as tabzint. Tabzint, tagi d abzim. Yella wagi, qqaren-as abzim bu ibellaḍ. Kul yiwen d acu d afraw-ines. Tagi qqaren-as taḥaraft, petite broche, taḥaraft. Tagi tettarra-tt i llufan. Aqcic ma iɣfel, même tin n ifri tettarra-tt akka, tettarra-tt. Wagi tella-t-id tella deg tmeɣra. Ma tesɛa tameɣra di zweǧ mmi-s, neɣ tesɛa tameɣra s wat wedda, llan kra n ixeddmen akka s ufella n umendil. Wagi, la broche-agi, nxeddem-it daxel n lḥenni, ma tili teslit, bac akken ur yettili ara wayen n dir, yerna tesɛa dderya, akka i d-yerra wigi d arraw-is akk. Yerna ad yili ala ṣṣfa, parce que lfeṭṭa teṣfa, zeddiget. Ma tagi d tabzimt, daɣen i tettlusu teslit, dagi tettlusu tlemmast, tecbeḥ i yiman-is toujours, s la parure complète. Ay aḥeddad, xdem-iyi-d timengucin. Wagi, mazal daɣen, Txeddem-it dagi. Umbeɛd tura tislit-nni ad d-tels taṣaft, wagi, terzimt, ad ternu imecluxen, yakk d uxelxal uqejjar. Yiwen neɣ sin, kul yiwet amek i tezmer. Parce que nenna-d yewɛer wagi. La ceinture, neɣ tisfifin, neɣ agus n leḥrir, parce que aṭas i yellan les modèles. Maca mkul ma d-tuɣal tmeɣra n lfeṭṭa, yettuɣal-d yid-s umeslay ɣef wuguren i d-ttmagaren iḥirafiyen ixeddmen lḥirfa-agi. Ugar iɛekkiren i d-ttmagaren iḥirafiyen, ad naf lexṣaṣ yakk d leɣla n la matière première. D aɛekkir s wazal-is i ttmagaren iḥirafiyen i yeccektayen ɣer texxamt n ṣṣenɛa tiqburin n lwilaya n Tizi Uzzu akken ad d-afen tifrat s lɛejlan i wugur-agi, imi d ugur i yeǧǧan kra iḥirafiyen ad ḥebsen lḥirfa-agi, u nnan belli nutni ur zmiren ara ad d-aɣen la matière première d yir leswam ulin am lebraq di leswaq. Ɣef wayagi, mkul ma d-tas tmeɣra n lfeṭṭa, ggaren tiɣri i texxamt n ṣṣenɛa tiqburin n Tizi Uzzu akken ad d-rren ɣef wayen ssuturen. Ula d taxxamt n ṣṣenɛa tiqburin n Tizi Uzzu testeɛref s wugur-agi i tettwali belli iɛukker leqdic n iḥrafiyen s umata, ama d wid ixeddmen afexxar di Mɛatqa, ama d tilawin iẓeṭṭen aẓerbi deg At Hicem, ama d wid ixeddmen taqendurt n Leqbayel deg Ḥamziyen, ama diɣen wid iqeddcen merra deg uḥric-agi. U tenna belli ilaq ad d-tili tifrat i wugur-agi. Iruc s zzin sserri, as-tiniḍ tettwaxdem s ufus. Inǧer-itt ufella. Axdem-it iman-uci. Yemma ɛzizen, a yemma, ruḥ xḍeb-iyi-d mfaɛyuni. Ay aḥeddad, axdem-iyi-d timengucin. Ay aḥeddad, axdem-iyi-d timengucin. Azul fell-awen, Lɛeslama Ɣerbiya. Après, vous êtes les soins bienvenus à la fête des bijoux avec les bienvenus. Aql-aɣ, on essaie des exposants avec les jeunes, aql-aɣ nxeddem la robe kabyle, un peu de tout, la tradition, Allah ibarek, c'est très vaste. Nessaram si ɛezza ad yili kter n wakka, incallah. U kenwi mi d-ruḥem ar tama-nwen, ad tennamem mliḥ, mliḥ f Lɛeslama Ɣerbiya. Sslam ɛlikum, ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen ar tmeɣra n lfeṭṭa tis 14 dagi deg At Yanni. Aseggas-a, c'est vrai, ulac cwiṭ, txuṣṣ cwiṭ l'information. C'était prévu, meḥsub les artisans heggan ara mliḥ, mliḥ iman-nsen, c'était prévu ur tettili ara. Mais malheureusement, c'est un défi, alḥemdulillah, tella. U daɣen, ad nini daɣen, même cwiṭ azɣal-agi yuqem-aɣ cwiya, deg les canicules-agi. Mais ad nini, alḥemdulillah, toujours wigad i yessaramen ad ruḥen s At Yanni ttruḥun-d, sɛan, ẓran belli dagi ttawin lḥaǧa yelhan, lḥaǧa ttawin lfeṭṭa yelhan, ttawin ṣṣfa, ttawin, u nekkni daɣen nettɛaraḍ ad nexdem akk ayen imi nezmer bac ad nessefreḥ lɣaci, parce que waki d aɣrum-nneɣ, taki d tafellaḥt-nneɣ, bac lɣaci ad d-uɣalen, ad ferḥen. Ad sen-nini merḥba yes-wen, u nessaram, ncallah, qabel ad tili xir n wakkaki, u les éditions i d-iteddun ad ilint xir n wannect-agi, xir n wakkaki. Acu ad nini? Wakken yebɣu yili, ad teqqim temnaḍt n Leqbayel d tamnaḍt i yesɛan aṭas n lḥirfat tiqburin. Ma nebder-d kan aẓeṭṭa n At Hicem, afexxar di Mɛatqa, rnu ɣer taya taqendurt n Leqbayel di taddart Iḥemziyen, bla ma nettu diɣen abernus di Ḥura, yakk diɣen tameɣra n tbexsisin di Lemṣella. Merra tigini, yewwi-d lḥal ɣef ddula akken ad tɛiwen iḥrafiyen, imi d anegmu s wazal-is ad d-yuɣalen s lfayda ɣef lwilaya s umata. Am akken diɣen akit, acḥal n tikkelt iḥrafiyen ssuturen sɣur ddula akken ad sen-d-tefk afus n lemɛawna ad ten-yeǧǧen ad kemmlen deg ubrid-agi i d-wwin, abrid n unegmu, u abrid ad ten-yeǧǧen ad snernin di leqdic-agi i xeddmen, imi aseggas-agi win yeǧǧan di lḥirfa-ines ur s-d-iqqim wara, acu kan akken yebɣu yili, wakken yebɣu llan wuguren, iḥrafiyen n temnaḍt n Leqbayel mazal ṭṭfen di ṣṣenɛa-agi, yettwalin belli d ṣṣenɛa iwerten ɣef lejdud, yewwi-d lḥal diɣen nitni ad tt-werten i lǧil i d-iteddun. Akka ihi, ad iqqim ttiɛad n tmeɣra n lfeṭṭa deg At Yanni d ttiɛad s wazal-is i ijemɛen tasa d way turew, am akken diɣen d ttiɛad i d-isekcamen lferḥa akked tmeɣra ɣer yixxamen n lwilayat n Tizi Uzzu s umata, imi aṭas imezdaɣ i iferḥen s tmeɣra-agi, am akken diɣen aṭas n imarayen i d-ittasen di yal tiɣmert n Lezzayer i wakken ad walin di tazwara ccbaḥa n temnaḍt n Leqbayel, yakk d ccbaḥa n tuddar-is, yakk d ccbaḥa n udrar n Ǧerǧer.